Atin ng duman. Katuklunan ng Nobyembre o Disyembre o pangatsyunay ngamyam, surot na la naman bunga rin lakatang maluto. Ing panibatanan ng Kapampangan heirloom delicacy a duman. Muining duman talaga, neng magpasko, pauli na nitang ing bibiya mong bunga keng lakatan na maluto. Yapi niya ing amyam, nung alang amyam, ay mamunga. Andiyan pang tenam may pangkalaldo, bisa ka te bisa, mamunga ya pamurin, karas na ning amyam. Detang tina na Abril, Mayo. Abat atinta na August. Yan naman, agnanag ng kayo rin mamunga. Aparte king pagminindalda, kakanada mo naman ning duman king suklating baterol, kalame at aliwa po. Na mamanga naburira, alayas ang kap. Tang alalasa rin natural yun duman. Dahil nga rin makatwa. Era mamburita nga tinyang nano-nano kabit mo. Era mamburira. Buriro itang agot tiyempo dyan, gigigutan de, pinapinan. Agpangking magduman na Bernard Dizon, lakwas pang magpa-espesyal keng duman ning mano-mano proseso ba nga gawain ni. Gising kang alas 4 ng ganing aldo, i-relax mo yung katawan mo. Yapin niya itang i-condition mo yung katawan mo, ana. Kilob na ning metong oras. Kasi alas 5 pa mo, pumunta na ko keng Marangle. Gapasan yun eh. Gapasan yun, itang Malaguna. Itang ating laman. Hindi karas ka rin, garas na kayo ng palbabewan. Kiskisan da na yan, yapin niya itang kakawani mo na itang malago ka na itang masanglay kini. Kaya rin ang misanglay kini, may parinlayang bagya, dumala na ka rin ng asong. Daldakan da na Kene milako itang apa, ni kawani na itang apa. Then, patang mi kawani na apa, dumala na ka na naman kitang atlong klase pa si Bayo. Si Memo na naman ita. Kaya rakalan ka rin karelang gagamitan at tinang edad dinala na banwo. Kwento ng Dizon, ila namong mitatagan kambere nga 20 adwarang talapagobra king pamagduman. At bang magbalaw siyang tradisyon, akakayadwangan na lang Dizon din kayang anak king mabusising proseso. Kaya bay Liana Kanilaw, Arlen Salonga, CLTV 36 News.